Wel, bore yma ni'n troi at Ioan 12. Fel wedi gweud, mae'n Sul y Blodau. Ni'n di ddarllen gyda'n gilydd Ioan 12, adnodau 12 i 45, fi'n credu, yw y darn. Ioan 12, adnod 12. Bydd ar y sgrin os chi eisiau dilyn neu allwch chi ddilyn yn eich Beibl, wrth gwrs. Tranoeth, clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac aethant allan i'w gyfarfod gan weiddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc a'i eistedd arno, fel y mae'n ysgrifenedig, paid ag ofni ferch Sion, weled y frenin yn dod yn eistedd ar ebol asen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano, ac iddynt ei gwneud iddo. Yr oedd y dyrfa a oedd gydag ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam yr aeth tyrfa'r ŵyl i'w gyfarfod, yr oeddent wedi clywed am yr arwydd yma yr oedd wedi ei wneud. Gan hynny dywedodd y Pharisëaid wrth ei gilydd, edrychwch, nid ydych yn llwyddo o gwbl, aeth y byd i gyd ar ei ôl ef. Amen. Wel, mae'n wythnos y croeshoelio fel petai wythnos y Pasg, a beth sydd gyda ni bore yma te yw cofnod gan Ioan te sydd yn dangos i ni fod yr amser yn dod nawr wedi dod ar adeg y Pasg i Iesu gael ei groesoelio, i bobl gael gweld mai fe yw y brenin i ni'n clywed amdano yn Secharia 9. A os chi'n cofio, i ni yn mynd trwy gyfres fer, Iesu'r rhywbeth, so ni Iesu Bara'r Bywyd wythnos diwetha, Iesu'r Brenin wythnos dydd Sul heddi, yna dydd Gwener Iesu'r Buddugwr ac yna'r dydd Sul Iesu'r Blaenffrwyth, y first fruits. A felly dyna fyddwn ni'n edrych arno yn yr wythnos yma ac dydd Gwener a dydd Sul. A felly mae'n wythnos y Pasg fel ni'n dweud a ni'n cofio am yr hanes yma Iesu'n dod mewn i Jerusalem a'r palmwydd lawr, a'r mentyll yn cael ei roi lawr, Iesu'n dod mewn ar yr asyn yma. A mae'n ddigon cyfarwydd i ni'n ein pennau, nag yw e. Mi'n gobeithio bydd wrth i ni edrych ar y darn bore yma, byddwn ni'n cael golwg o'r newydd ar brydferthwch person Iesu Grist yn fwy na dim byd. Person a gwaith Iesu Grist mewn gwirionedd. A felly un peth diddorol yw, ar yr adeg yma, oedd hi'n 10 diwrnod y mis yn y Pasg. 10 diwrnod y mis, ac heno byddwn ni'n edrych ar Exodus 12. Ac yn Exodus 12, yn ddiddorol iawn, mae'n dweud wrthon ni fod yna rhywbeth pwysig iawn i fod wedi digwydd ar y 10 diwrnod, sef fod yr Israeliaid i fod mynd a dewis oen. Dyna'r diwrnod, 10 diwrnod o'r mis, a wedyn ar y 4 diwrnod ar 10, y 14th, os chi fel fi, bod chi wedyn i fod a berthu yr oen pryd hynny. Felly oedd 4 diwrnod lle nhw'n cadw yr oen. Ond y 10 diwrnod yma oedd y diwrnod oedd chi'n dewis yr oen, ac oedd angen dewis oen dynam, wrth gwrs, oen ifanc dynam. A na chi ddiddorol, mae ar y 10 diwrnod o'r mis yna, mae'r oen dewisiedig yn dod i mewn i Jerusalem. Yr oen fydd yn cael ei aberthu. Yr oen dynam fydd yn mynd i'r lladdfa yn ein lle ni. Nid damwain yw hynny, fi'n sicr o hynny, ond yr arglwydd eto yn rhyw fath o gosod spotlight i ni ar pwy yw yr arglwydd Iesu. Dyma ni, mae'n 10 diwrnod a fi wedi darparu oen ar eich cyfer chi. Oen fydd yn cymryd eich lle chi. A ni'n darllen wedyn ni yn Secharia 9 fod yr arglwydd wedi paratoi pobl Israel ar gyfer yr oen yma fydd yn dod. Yr un fydd yn dod nid yn unig i aberthu hunan, ond i deyrnasu, i fod yn frenin ac yn llywodraethu. A mae yna ddyfyniad yn adnod 15 o'n darlleniad ni, ond os ewyn ni nôl i Secharia 9, os ys Beibl gyda chi
droi gyda fi. Ond adnod 9 a 10 o Secharia, mae'n dweud wrthyn ni, llawen hân fawr ferch Seion, blwyddian uchel ferch Jerusalem, weled y frenin yn dod atat, a buddigoliaeth a gwaredigaeth, yn ostyngedig y marchogaeth a'r asyn, a'r ebol llwdnasen, tir ymaith y cerbyd o Effraim a'r meirch o Jerusalem, a thori'r ymaith y bwa rhyfel. Bydd yn siarad heddwch a'r cenhedloedd, bydd ei lywodraeth o fôr i fôr, o'r Eufrates hyd derfynau'r ddeiar. A dyma mae'r proffwyd yn ei ddweud wrthyn ni te, mae yna un sydd yn dod. Mae yna un fydd yn dod i Jerusalem, ac dyma sut fyddwch chi'n ei adnabod dyma beth fydd e'n neud. Yr holl bethau mae ni'n clywed amdanyn nhw fan hyn, ar asyn, yn ostyngedig, gyda buddigoliaeth. A dyma wedyn y pethau bydd e'n ei wneud. Bydd e'n teyrnasu, bydd e'n dod â heddwch, mae'n dweud wrthyn ni. Siarad heddwch a'r cenhedloedd hyd yn oed, nid yn unig pobl Israel. A i ni'n gweld fan hyn te darlun o, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu, ond yr arglwydd Duw ei hun yn paratoi ei bobl. Mae'n paratoi ei bobl. Edrychwch mas. Os mae rhywun yn dweud wrthych chi, mae yna un yn dod, beth chi fel disgrifiwch ei ni. Rhowch wybod i ni beth mae'n edrych fel bod fi'n gwybod beth i edrych mas am. Os mae rhywun yn dod i'r tŷ, maen nhw'n chwilio amdano chi, chi'n gofyn, pa liw car, neu beth mae'n edrych fel, i ni gael gwybod beth mae'n edrych fel. Wel, mae'r arglwydd yn ei ras fan hyn yn dangos i ni pa fath o frenin i ni edrych amdano. Nid brenin sydd yn llywodreithi dros pobl yn gas neu yn oppresif, ond yn hytrach yn dod â heddwch. Un sydd yn dod i achub, mae'n dweud wrthyn ni hefyd yn ddiddorol. Mae'n dweud fod e'n dod â buddigoliaeth a gwaredigaeth. A felly, i ni'n gweld fod yr arglwydd nid yn unig yn oen sydd yn mynd i'r lladdfa, ond fod e hefyd yn frenin sydd yn teyrnasu. Mewn ffordd eitha gwahanol i beth bydden nhw wedi disgwyl mewn brenin. Wrth gwrs, bod e wedi ennill buddigoliaeth drwy roi ei hunan. Chi arbennig yw hynny. Ond bore yma te, ni'n mynd i edrych am ychydig bach ar y math o frenin yw Iesu Grist. A peth cyntaf eisiau i ni sylwi arno yw fod Iesu'n torri patrwm y Pasg fan hyn am y tro cyntaf. Be fi'n ei olygu gan hynny? Wel, ers y Pasg cyntaf yna, maen nhw wedi dathlu yn yr un ffordd bob blwyddyn. Bydden nhw wedi gwneud yr un hen beth, bydden nhw wedi gweddio'r un weddiau, wneud yr un daith lan i Jerusalem, bydden nhw wedi bwyta'r un bwyd, dathlu yn yr un ffordd gyda'i gilydd, oherwydd mae dyna beth oedd Duw wedi dweud wrthyn nhw. Ond mae yna un peth yn wahanol am y Pasg yma. Mae yna un peth yn wahanol iawn, oherwydd maen nhw wedi clywed fod Iesu'n dod. Ac yn sydyn, maen nhw'n gadael y dathliadau'r Pasg mwyn croesawu y brenin yma. Chi ddiddorol? Maen nhw'n gadael y dyrfa fawr yma, oedd wedi dod i'r wyl, mwyn croesawu Iesu Grist. Mae pethau'n wahanol felly. Mae'n torri'r patrwm fel petai. Ac bydde hynny'n ddigon arferol yn enwedig i'r rhai oedd yn gwybod fod yna un oedd yn mynd i ddod. Hynny yw, os ydych chi'n gwybod eich Hen Testament, byddwch chi'n gwybod fod yna Feseia ar y ffordd. Byddwch chi'n gwybod, os ydych chi'n iddew oedd wedi astudio'r Hen Testament, byddwch chi'n gwybod fod yna Feseia'n cael ei addo, un fyddai'n dod i dirnasu. Falle bydden nhw ddim yn deall beth oedd hynny'n golygu yn llawn, ond bydden nhw yn gwybod i ni'n aros am un. A beth sy'n digwydd fan hyn yw fod rhai yn gweld Iesu ac yn cydnabod o leia mai fe yw y brenin yma maen nhw wedi bod yn aros amdano. Falle bod nhw ddim yn deall yn llawn beth mae hynny yn ei olygu, pa fath o frenin yw e, ond dyna beth sydd yn digwydd fan hyn. A ni'n gweld hynny yn y pethau maen nhw'n dweud. Yn yr hyn maen nhw'n ei ddweud ac yn datgan i'r brenin yma. Beth maen nhw'n dweud te? Wel, mae'n dweud wrthyn ni cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac eithant allan i'w gyfarfod gan weiddi Hosanna. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, yn frenin Israel. Maen nhw'n gweld fod e'n wahanol. Maen nhw'n gweld fod hyd yn oed os nhw'n meddwl bod e'n frenin deiarol, yn frenin fydde'n rhyddhau nhw afael y Rhufeiniaid. Maen nhw'n gweld mai fe yw y Meseia,
yr un maen nhw wedi bod yn aros amdano. Mwy na thebyg am eu bod nhw'n gallu deall, mae'r dyn yma'n gwneud yn union beth oedd Secharia'n yn rhywyddio ni amdano. Ni'n gallu nabod e. Fel os byddwn nhw'n mae'n dod mewn Ford Fiesta coch, mae'n dod ar asyn, mae'n dod mewn i Jerusalem ar asyn. A felly mae Iesu yn torri'r patrwm, ond yn ail mae e hefyd yn ateb eu hangen nhw. Nid eu eisiau nhw, ond eu hangen nhw. Yn ddiddorol iawn, maen nhw'n dweud Hosanna. A sa'n gwybod chi'n gwybod beth yw ystyr Hosanna? Yn Hebraeg, Iasha Anna yw e, dau air, Iasha Anna. Mae Iasha yn golygu achub, a mae Anna yn golygu pledio. So be maen nhw'n gwneud yw maen nhw'n pledio achub fi, achub ni. Tyrd ag achub ni. Mae'n ddiddorol, maen nhw'n gofyn i Iesu achub nhw. Sa'n meddwl bod lot yn nhw'n deall yn union beth maen nhw'n gofyn, ond dyna maen nhw'n gofyn. Yn ail wedyn, maen nhw'n rhoi palmwydd i lawr, a yn Mathew 21 wedyn adnod 9, os chi'n edrych ar y cyfrif yn Mathew, mae'n dweud wrthyn ni bod nhw hefyd yn rhoi eu mentyll i lawr ac yn y blaen. A felly, beth ni'n clywed yw fod y bobl yma yn cydnabod Iesu yn frenin ac yn un brenhinol, yn un sydd wedi dod i dernasu. Mae fel gosod y red carpet mas dyddi yma i'r teulu brenhinol i ddod. Maen nhw'n rhy sanctaidd, yn rhy arbennig i gyffwrdd ein llawr bront ni. Maen nhw'n heiddi y carped coch glân yma. A dyna syniad, wrth gwrs. Mae brenin yn heiddi gwell. A felly maen nhw'n cyfro'r llawr mwyn y brenin. Ac yn Mathew 21 hefyd, mae'n dweud wrthyn ni, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Chi eirfa diddorol, mae hwnna'n dod o Salm 118. Os chi ddim yn gwybod hynny, adnod 25 a 26 yn Salm 118, lle mae y salmydd yn dweud, rydym yn erfyn arglwydd achub ni, rydym yn erfyn arglwydd rholwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn, chwi o dir arglwydd. A felly maen nhw'n cyhoeddi'r pethau yma sydd mor wir am yr arglwydd, sydd yn pwyntio ni at y ffaith fod yr arglwydd yn mynd i eu hachub nhw, fod yr arglwydd yma'n mynd i deyrnasu fel brenin. Ond wedyn yn eitha anti-climactic falle, ni'n darllen yn adnod 16 o Ioan 12, ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Mae'n ddiddorol, mae'r disgyblion yr eisiau gosa at y fe'n gweld y pethau mae'n digwydd, y dyrfa fawr mae'n dod, falle hyd yn oed yn rhan ohono fe. A dyn nhw ddim yn deall beth sy'n digwydd. Dyn nhw ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Mae'n ffeindio hwnna'n ddiddorol iawn, bod nhw hyd yn oed ddim wedi gallu deall yn iawn beth oedd yn digwydd. Ond mae'n dweithio ni yn adnod 17, yr adnod nesaf, yr oedd y dyrfa a oedd gyda ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystiolaethu am hynny. Chi'n ddiddorol bod nhw yn tystiolaethu am hynny. Oedd rhai wedi deall rhywbeth o pwy oedd yr arglwydd Iesu. Fod e'n un sydd yn ddew yn arglwydd, nid jyst yn rhyw frenin cyffredin daearol. Ond oedd hyd yn oed y disgyblion ddim wedi deall yn ei lawnder y pethau yma, nes i'r arglwydd Iesu esgyn i'r nefoedd. Ond mae Iesu yn ei ras, beth bynnag yw eu disgwyliadau nhw o'r Meseia, pwy bynnag maen nhw'n meddwl yw y Meseia, mae'r Meseia yn ateb eu hangen nhw. A felly, hyd yn oed os ydyn nhw'n meddwl fod e'n frenin daearol, mae e'n dangos i ni fod e'n frenin gwell, fod e'n frenin ysbrydol, yn frenin nefol, yn frenin sydd yn cyrraedd eu hangen nhw. Mae fel pan mae plant yn dod ato ni ac yn gofyn am fwyd. Pan maen nhw'n gofyn i ni am fwyd, beth maen nhw'n golygu yw i ni eisiau McDonald's neu i ni eisiau Domino's, i ni eisiau junk food basically, na beth yw dewisiadau nhw. Ond i ni ddim yn rhoi hynny iddyn nhw, dim trwy'r amser, beth bynnag, beth yw'ch poeni. I ni'n rhoi bwyd balanced iachus iddyn nhw. I ni'n rhoi llysiau iddyn nhw, i ni'n rhoi cig iddyn nhw, i ni'n rhoi beth bynnag sydd ei angen arnyn nhw. A mae'r arglwydd Iesu yn gwneud yr un peth. Maen nhw'n dod at yr arglwydd Iesu, falle yn disgwyl yr equivalent o fast food, brenin daearol, brenin byr dymor. Bydde yn gallu dod â'r rhyddid o afael yr Rhufeiniaid.
Ond beth mae Iesu yn darparu, mae gymaint gwell. Brenin tragwyddol. Brenin sydd yn dod â rhyddhad ysbrydol. Dod â rhyddhad o afael Satan, unwaith ac am beth. Mae'n darparu eu hangen nhw, nid eu heisiau nhw i'r bobl yna. A mae hynny'n fendigedig nag yw e, oherwydd mae e'n gwybod yn well. Mae'n gwybod beth sydd ei angen arno ni. A ambell dro mae yna demtasiwn fel rhiant, yn dos e, i roi i'r plant beth maen nhw eisiau, yn hytrach na beth maen nhw angen. Mae yna demtasiwn, chi eisiau gwneud nhw'n hapus, chi eisiau plesio nhw, a mae yna demtasiwn i wneud hynny. Ond beth mae'r arglwydd yn wneud yn ei gariad, yw dyw ddim yn rhoi rhyddhad o afel y Rhufeiniaid yn rhywbeth byr dymor. Mae'n frenin sydd yn rhoi rhyddhad o afel Satan am beth. Na chi fendigedig yw ein Duw ni. Ac yn ola, mae e'n datguddio rhywbeth o'i hunan ac i rai. Nid i bawb, i rai. Mae'n taro fi yn y darn yma, a sa'n credu bod e'n ddamwain bod Ioan yn nodi fe. Mae y rhai oedd wedi deall pwy oedd y Meseia, rhywbeth o pwy oedd y Meseia, yw y rhai oedd wedi gweld atgyfodiad Lazarus. Be mae'n gweud, adnod 17. Roedd y dyrfa oedd gyda gef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw yn tystio leithi am hynny. Am y pethau oedd wedi cael ei gweld, y pethau yna oedd yr arglwydd wedi gwneud. A pwy oedd yr arglwydd felly? A felly mae Duw nid yn unig yn fyna pan mae'n atgyfodi Lazarus, yn raslon yn atgyfodi Lazarus, mae hefyd yn defnyddio hynny i ddatguddio rhywbeth o'i hunan i'r dyrfa yma. Just digon iddyn nhw allu gwybod dyma'r Meseia. Mae'n deilwng o'n mawl ni, mae'n deilwng bod ni'n mynd gadael ein dathliadau Pasg ni a plygu glin a cydnabod yr un yma'n frenin. Dyma'r un i ni addoli. Dyma'r un sy'n dod â gobaith i ni. Dyma'r un sydd yn deilwng o fawl ac o anrhydedd. A dyna beth maen nhw'n ei wneud, dyna beth maen nhw'n pwyntio ato fan hyn. A chi bod falle bod ni'n teimlo fel yna, hyd yn oed heddi, bod ni yr criw bach iawn yna sydd wedi cael golwg o pwy yw yr arglwydd Iesu. A mae hwnna'n yn beth bendigedig, yn beth i ni ddiolch i'r arglwydd amdano. Yn gyntaf, fod e wedi agor ein llyged ni. Bod e wedi dangos i ni fod e'n Grist croesoliedig, atgyfodedig. Fod e'n wir Feseia. Fod e'n ateb pob angen sydd gyda ni. Ond wrth gwrs, ni hefyd wedi ni ddweud wrth eraill, a cyhoeddi eraill, pwy yw yr arglwydd, beth mae wedi wneud, fel bod rhagor yn cael gobeithio y fraint y bydd yr arglwydd yn agor i llyged nhw hefyd. A felly, os nag yw'r arglwydd wedi agor i'ch llyged chi eto, gweddiwch iddo fe, arglwydd dangos dy hunan i fi, dangos i fi, mae ti yw y Meseia, yr un sydd wedi dod i achub dynol rhyw, rhag eu pechod nhw. A felly dyna, y math o frenin yw yr arglwydd Iesu. Mae'n torri'r patrwm, mae'n ateb ein angen ni, mae'n datguddio ei hunan. Ond fi eisiau gorffen trwy ystyried ychydig o bethau am natur yr arglwydd Iesu hefyd. Trwy y darlleniadau yma ac un darlleniad ychwanegol. Felly yn Ioan i ddechrau, wrth chi edrych ar Ioan 12, ni'n gweld fod Iesu yn gyntaf yn frenin cariadlon, fod e'n frenin sydd yn dod i ganol ei bobl, fod e'n un sydd yn dod i ddarparu heddwch, i weithredu cyfiawnder ac i achub. Eto, nid fel oedd lot o'n nhw'n disgwyl. I ni hefyd yn clywed yn enwedig, falle yn Secharia 9, wedyn, fod e'n frenin gostyngedig. Fod e'n dod â buddigoliaeth a gwaredigaeth. Fod e'n rhyddhau ac yn siarad heddwch gyda'r cenhedloedd, nid yn unig Israel. Ac yna ni'n clywed fod ei lywodraeth o fôr i fôr. Hynny yw ar draws holl derfynau'r ddeiar, mae'n dweud wrthyn ni yn Secharia 9. Dyna ni'n gweld am ein harglwydd ni, ein gwaredwr Iesu Grist. Ond fi eisiau ni droi at datguddiad 19, sydd fi'n credu'n rhoi darlun llawnach wedyn ni o pwy yw'r arglwydd Iesu. Mae Iesu wedi darostwng ei hunan mwyn dod i'n plith ni, mwyn marw yn ein lle ni. Ond dyw Iesu ddim yn aros fel yna. A mae'n bwysig yn ein pennau ni bod ni ddim yn anghofio sut fydd yr un fydd yn dod yn ôl. Sut fydd yn dod yn ôl i lywodraethu ac i deyrnasu. Wel, dyma mae'n dweud yn datguddiad 19, adnod 11 i 16.
Gwelais y nef wedi ei hagor, ac wele geffyl gwyn. Enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir, oherwydd mewn cyfiawnder y mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Yr oedd ei lygaid fel fflam dan, ac ar ei ben yr oedd diademau lawer. Yn ysgrifenedig arno, yr oedd enw na wyddai neb ond ef ei hun. Yr oedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwaed, ac fe'i galwyd wrth yr enw Gair Duw. Yn ei ganlyn ar geffylau gwynion, yr oedd byddinoedd y nef wedi ei gwisgo a lluain maen disgleirwyn. O'i enau yr oedd cleddyf llym yn dod allan i ddodaro'r cenhedloedd ag ef, a bydd ef yn ei llywodraethu a gwialen haearn, ac yn sathru gwynwref llyd digofaint Duw, yr holl a lluog. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin, y mae'r enw Brenin Brenhinoedd ac Arglwydd Arglwyddi. Chi ddarlun bendigedig o'r arglwydd Iesu. Chi ddarlun hyfryd o pwy yw ein arglwydd ni. Rhai pethau fyna. Mae e'n mewn cyfiawnder y mae'n barnu ac yn rhyfela yn erbyn drygioni a phechod. I ni'n clywed ar ei ben, mae nid coron o ddrain, ond diademau lawer. Mae'n gwisgo mantell wedi ei throchi mewn gwaed. Fel arwydd o'i fuddugoliaeth mae hynny. Wrth gwrs, mae hefyd yn dod mewn ar geffyl gwyn eto yn arwydd o fuddugoliaeth mewn rhyfel. Yn dweud wrthyn ni y bydd byddinoedd y nef wedi gwisgo a lluain maen disgleirwyn gydag yn ei ddilyn i mewn. Ac yna ar y diwedd mae'n dweud y bydd yn llywodraethu a gwialen haearn ac yn sathru gwynwref llyd digofaint Duw. A fel ni'n dweud, ambell tro, mae'n golwg ni o'r arglwydd yn olwg fel Philippiaid 2. Y Crist darostyngiedig sydd wedi darostwng ei hunan, wrth gwrs. Ond mae hefyd yn dweud fod y Crist gafodd ei ddarostwng, neu nath darostwng ei hunan, wedi cael ei dradyrchafu, nag yw e. Mae'n dweud fod e ddim yn gorffen fyna, ond nawr i fod e yn nefoedd ar ddeheulaw y tad, mae wedi cael ei dradyrchafu. Mae nawr yn cael ei gydnabod yn y nefoedd fel y brenin a'r arglwydd yw e, yn ei holl ogoniant. Dim gogoniant yn cael ei guddio. Fel fod, wrth i enw fe, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Ac felly, mae dydd yn dod pan fydd pawb yn gweld fod Iesu, yr Iesu yma. Mae e'r Iesu yma nawr, yr Iesu yn ei holl ogoniant. A mae e'n dod yn ôl i weithredu fel hyn. Mae e'n dod yn ôl i dernasu fel hyn. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio hynny ac yn gweld hynny. Pa gysur mae hwnna'n ei roi i ni te? Wel, mae'n rhoi cysur i ni o wybod mae'r Iesu Grist wedi ennill buddugoliaeth ar y groes, ond pan fydd e'n dod yn ôl, fydd pawb yn gweld hynny. Fydd pawb yn cydnabod hynny. Bydd dim cuddio hynny eto. A ni'n cael y fraint o fod gydag e. Mae'n beth rhyfeddol fi'n credu. Ni yw y rhai fydd yn ddisgleirwyn, yn rhan o'i fyddin e, ni ddilyn e, ar ei ochr e. Yn adeg Ioan ac yn adeg Iesu te, oedd hi'n arferol i frenhinoedd neu gadfridog rhufeinig Roman generals i ddathlu buddugoliaeth mewn rhyfel trwy ddod mewn i'r ddinas a cael prosesiwn neu gorymdaeth. Rhyw fath o victory parade, os licwch chi. A bydden nhw'n dod mewn ar geffyl gwyn, bydden nhw'n dod mewn yn gwisgo rhyw fantell arbennig, bydden nhw'n dod mewn gyda'i byddin nhw tu ôl iddyn nhw. Ac yna bydde hyd yn oed grŵp o'r ceithion ar y diwedd yn ei cadwynau yn cael ei tynnu mewn hefyd fel rhyw fath o sioi. I ni wedi ennill y fuddugoliaeth. A mae'n debyg iawn i beth i ni'n darllen yn datguddiad. Y darlun yma o Iesu yn dod nôl i mewn i'w ddinas fawr i'r Jerusalem, i'r byd mewn geiriau eraill, ac yn dangos i ni mae wedi ennill y fuddugoliaeth. Yn dangos mae wedi dod nawr i gasglu ei bobl ac i ddelio gyda'r rhai sydd yn ei erbyn gyda y rhai sydd yn elynion. Ac os chi'n darllen ymlaen yn datguddiad 19,
adnod 19 i 21, mae'n dweud wrthyn ni, gwelais y bwystfil a brenhinoedd y ddeiar a'i byddinoedd ac wedi ymgasglu i ryfela yn erbyn marchog y ceffyl a'i fyddin. Daliwyd y bwystfil ac ynghyd ag ef y gai broffwyd oedd wedi gwneud arwyddion gwirthiol o'i flaen i dwyllo'r rhai oedd wedi derbyn nod y bwystfil ac addoli ei ddelw ef. Bwriwyd y ddau yn fyw i'r llyn tân oedd yn llosgi a brwmstan. Lladdwyd ei gweddill a'r cleddyf oedd yn dod allan o enau marchog y ceffyl, a chafodd yr holl adar ei gwala o'i cnawd hwy. Beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni? Wel, fod diwedd yn dod i Satan ac i weithwyr Satan. Fod yna ddiwedd yn dod i ddrygioni. A beth fydd ar ôl? Pwy fydd ar ôl? Crist a'i fyddin. Yn fuddugoliaethus. Crist a'i fyddin yn dathlu. Ni'n cael y fraint o wybod un dydd y byddwn ni yn cael teyrnasu gyda Iesu Grist yn y nefoedd. Mae hwnna'n beth rhyfeddol yn ei hunan. Ond fod buddugoliaeth, fod yna fyd o'n blaenau ni sydd yn gwbl wahanol i'r byd i ni yn ei adnabod. Byd o ddaioni, byd heb ddrygioni, heb ddagrau, heb lyd y tad oherwydd mae wedi cael ei ddigoni'n llwyr a mae'r arglwydd wedi cael gwared ar y cyfan ar y pwynt yma. A felly, i ni'n gallu diolch i'r arglwydd bod yna ddydd i ddod. Mae yna ddydd yn mynd i ddod. Dydd penodedig pan fydd diwedd i'r holl rygioni a pan fydd yr arglwydd yn dangos i bob un a bydd pob glin yn plygu un dydd. Ond am heddi, i ni'n gallu diolch fod y fuddugoliaeth eisoes wedi ei hennill, wrth gwrs. Mae Iesu wedi dweud ar y groes, gorffennwyd, mae'r gwaith o dalu y pris am ein pechod ni wedi gwblhau. Ond wrth gwrs, mae hwnna i'r un sydd yn derbyn y cynnig. I'r rhai sydd ddim wedi derbyn y cynnig, maen nhw'n mynd i orfod wynebu llyd y tad. Maen nhw'n mynd i fod y rhai fydd yn mynd fewn i'r llyn tanbaid yna ni wedi clywed amdano. A mae hwnna'n beth difrifol a dychrynllyd. Gweddiwch drostyn nhw. Gweddiwch y bydd pobl yn dod i sylweddoliad o beth sydd yn ei wynebu nhw os nag nhw'n troi. A gweddiwch y bydd yr arglwydd yn rhoi baich i ni wrth i ni ystyried eu cyflwr nhw. I ni'n trin y peth yn lot rhy llac. I fi yn beth bynnag, allai'm siarad drostoch chi. I fi yn trin y peth yn rhy llac. Felly bod ni'n gweddio fydd yr arglwydd yn rhoi golwg i ni o beth mae pobl yn wynebu, fel ei bod ni'n gallu erfyn arnyn nhw. Dewch a profwch ddaioni'r arglwydd. Dewch a profwch achubiaeth yr arglwydd. Mae wedi marw fel bod ni'n cael byw. Mae wedi cael ei groeshoelio ar y pren mwyn i ni gael rhyddid o'n pechod ni. Wyt ti'n eiddo Iesu felly? Wyt ti wedi dod a plygu glin ger bron y brenin? Brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Does na neb sydd yn uwch, neb sydd yn gryfach, neb gwell. A mae'n dy alw di i gael perthyn iddo fe. Eiddo iddo fe. Wyt ti wedi cydnabod angen am Iesu? Wyt ti'n ddinesydd ei deyrnas ei deyrnas nefol tragwyddol y bore yma? Mi'n gweddio gyda'n gilydd y bydd unrhyw un sydd ddim yma yn dod i droi at yr arglwydd Iesu y bore yma. Byddwn ni ddim yn gadael y lle yma heb ystyried o ddifri a cymryd y cam, os nag ni wedi cymryd y cam eto, i ddod a plygu glin i'r arglwydd a'i gydnabod e'n arglwydd a gwaredwr ar ein bywydau ni. Felly diolch iddo, clod iddo, hosanna i ni'n gweddio, os nag i chi wedi dod eto, mwyn ei enw. Amen.